Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx gapv norm video an jienv naaiv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih mangc. Norm video naaiv se mv dauh dorc dangc lai fin yiem naaiv Janx-Lauv deic-bung nyei oc. Naaiv gorn wuov deix wuov maaih deix se baaux nzung taux mbu'ndongx nyei yaac gorngv waac. Dauh dorc ninh mingh Janx-Taiv deic-bung nziaauc oc, mingh naaic Janx-Taiv deic-bung nziaauc ndau wuov nyei. Dauh dorc ninh ziux jienv mingh, ninh gorngv waac bun mbuo muoz-doic muangx. Aengx taux setv mueiz naaiv aengx baaux nzung oc. Ndau wuov i buo kang nor, muoz-doic mbuo maaih maanc mangc jienv mingh oc, maaih maanc mangc, maaih maanc muangx. 3 ปี Jiem nyei miuc-daan maaih henv douc daaih taux cun o dauh. Kan morngx o, cun aac. Zoi lorz win duangv ninh dangc jouh loh, jouh, jouh za'gengh daaih haengh o daaih. Kan bouc o, cun o. Kan bieqc naaiv cun dauh gaengh dinc nyei deix o. Nyanc zuangx lo ndiangx ndoih mienh deix o, dinc o. Jouh dingc aac, se jiem aac, njien-youh nyei zoi loh, loz zaangc koi nzauh deix taux zaangc aac loh, cun aac. Jouh dingc baengh orn njien-youh douc loh, mbuo naaic cien wuic nzuonx oc, kan ziouc dingc aac. Fangx zuqc wei zinh cou sen liemh ndie lorqc. Mouc nyanc fiou deix loh hnangv i o, jiem oc. Jiem se jiez zorng yaac maaih guangc loh. Liepc benx cunx dauh njang-laangc loh, zoux loh. Hlaax yangh ei maaih nzoih mienh dinc deix oc. Siou taux dongh naaiv gen duqv zipv loh nyaanh oc. Zuangx cien aav, ginv liuz nzoih fai kaan oc. Sen liemh juov ndiev oc, yaac maaih oc, dorh loh. Baeqv diuc fiou nzoih pou mienh deix oc. Weic nyanc se zaangc loh, duqv baengh loh, orn loh. Zeiz nyaah mbe bouc dauh i suiv lorqc oc, suiv lorqc linh linh yaac duqv loh oc. Miuc daaih naaiv jiem nyei naaiv daaih se nyaah oc, daaih taux da'ziouc lungh lorqc i loh oc, dorh dingc njiec weic lorqc bin naaiv duqv qiou oc, bin mbuo zuangx oc, nzoih hiuv loh oc, yiem nyei leiz betv nyunc saeng-faam nyei leiz, suiv za'lin lin naanc duqv loh oc, haengh oc. Haaix nyanc ginv naaiv liuz faix maanc taan oc, lorqc suiv oc, lin lin naaic taux minc loh oc, zinh naaic. Oix nzuonx naaiv win duqv wuov naanc duqv nyei qiou oc, daaih i loh liemh jiuc qiou maiv oc, haengh oc. Dingh njiec weic nor bin zeiz fai kanv zien oc, loh zeiz zuov duqv nyei zeiz naaiv gaengh oc. Faam gaengh zuov taux fai gaengh bieqc oc, naanc duqv loh. Mienh muoz-doic aac, ga'naaiv duqv mbiungc hlo niaa, duqv nyauv deic-bung loh naaiv. Yie mbuo bieqc cie mingh saau nziaauc wuov, mienh muoz-doic aac. Mbuo bieqc cie daaih loh, mbuo ga'naaiv. Mbuo saau nziaauc. Mbuo mingh saau nziaauc loh, mienh muoz-doic aac. Ga'naaiv mienh yaac camv, janx yaac camv. Ga'naaiv cie yaac go, mienh yaac camv go. Mbuo bieqc cie ndaauv mingh. Yie Janx-Taiv deic-bung, mienh muoz-doic dauh, nqemh dingh hnangv daaih oix nzunc mv hnangv lorqc aac. Ziouc sou zuov jienv dingh nzunc daaih oc. Mbuo mangc hoz naaiv. Yiem Sanyabuli mingh oc, dorc cie naaiv, dorc cie wuov lotv ni naaiv. Naaiv ceix se yiem yie mbuo jauv-caax cuotv daaih dien, taux 18 dongh nyei lorqc. 18 nyei. Naaiv mingh taux hnangv Janx-Taiv deic-bung mingh norm cie naaiv. O, gan deix gan biei mbuo daaih oc. 11 โมง. O, yie mbuo daaih naaiv Janx-Taiv deic-bung. Daaih mangc deic-bung ninh ndiev njien-youh bieqc jienv รถไฟ nyei oc, mienh muoz-doic aac. Yie mbuo bieqc jienv รถไฟ nyei. Hnamv daaih yie mbuo bieqc ziangx mbu'ndongx lorqc, wuov ndaangc yaac maaih, cuotv naaiv yaac maaih. Naaiv mienh camv, janx camv daic. Da'biei mbuo jiex naaiv se lorh mungv, mienh muoz-doic aac. Mienh muoz-doic aac, duqv taux naaiv daaih, bieqc naaiv รถไฟ gengh yiem nyei oc, hnangv mbuo bieqc cie wuov ndaatc mienh oc. Mbuo bieqc cie wuov ndaatc gauh kouv gorx, hnoi daaih aac, ih hnoi naaiv daaih bieqc gauh รถไฟ naaiv haiz yiem gorx, mv baac mbai nzengc oc, mienh muoz-doic aac. Yie kuh yiem nyei yaac mbai nzengc oc. Yie kuh yiem nyei yaac mbai nzengc naaic yiem. Dapv zaangc maaih fiuv naaiv, cie naaiv youc youc qiou loh. Zuangx aac cien duqv ti maanc fei naaiv laangz oc. Deic cie youc youc sin jangv guoqv, oix qiou nyieqc ziouc kan jangv oc, hiaangx oc. Koiv ndaangc nyieqc ziouc kan ziouc bouh, ziouc bouh jienv youc kuv kan loh, dorh loh. Haaix nyieqc naaiv miuc-daaih naaiv haengh taux Malaysia deic-bung, maanc koiv mbuo loh, fai maanc koiv nyinh mbuo zuangx oc, beiv. Jangx nyei naaiv miuc-daaih naaiv taux ndaav naaiv zanc sien louc nyei. Mbiv mbuo naaiv zuangx ndorqc nyieqc naaiv ndorqc hiuv beiv. Mienh nyei mienh tin-jaa haeqv nyei baux oi, qiex ndapv jiex ih louh nzaangc maanc mbuo oc, cien oc. Loh, yie mbuo taux naaiv hanc nyei, ga'naaiv yie mbuo mbuo dingh naaiv, biauv longx gorx, faaux gu'nguaaic, faaux gu'nguaaic, biauv juqv sanv mingh bueix gu'nguaaic njiec zuqc ziangh hitv nyei oc. Taaix jing mbuo daaih mangc oc. Mangc deix mbuo, taaix jing mbuo daaih mangc oc. Mangc lungh ndiev. Njien-youh gorx, yiem gauh oc. Mbuo zieqv ganh dauh naaiv duqv nyei fai? Njien-youh oc, biauv yaac nzueic, mengh deix jangx nzueic daic lorqc, mv duqv ziux. Guaih ziux deix, bun mbuo mienh muoz-doic taux jienv lomh nzoih mangc haaix nziaauc oc. Yie mbuo ih ndorm naaiv yie mbuo aengx bieqc norm cie mingh da'faam norm guoqv aqv, mienh muoz-doic aac. Daaih ga'daaih wuov ga'naaiv. Yie mbuo aengx mingh da'faam norm guoqv oc, nzunc naaiv. Liouc ndiev norm maaih deix aqv. I norm cie oc. Mbuo mv jiex dapv nyei ga'naaiv dangh ndenv duqv yie lorz mv buatc oc. Bieqc haaix naaic? Yie mv oix lorqc. Yie, mbuo lomh nzoih bieqc naaiv nzengc hnangv mborqc. Yie mv bieqc lorqc. Wuov norm ga'naaiv biauv nzueic gorx daic. Yie mbuo bieqc gu'nguaaic jomc wuov niaa, sanv hoqc ni. Mbuo ga'naaiv hnangv hnangv aqv, mienh muoz-doic aqv. Yie mbuo bieqc norm. Ga'naaiv, mbuo bieqc norm cie. Auv, อันนี้ mbuo sai. Mbuo nengh เริ่มของแม่ ทิ่มละ แม่ mbuo naaiv nongx suov nongx song nor. Taiv deic-bung, mienh muoz-doic. Ziux duqv aax nor lorqc, yie baac ziux duqv aax nor, baac nzueic nyei. Njiec taux Sen Lorh deic-bung, duqv buatc Sen Lorh bung nzueic gorx, aengx jiex ndaangc Sen Lorh nyanc aqv. Aengx ndo wuov, yie mbuo aengx mingh da'faam norm guoqv, daaih taux naaiv ndorm jauv. Mba'hnoi cuotv loh, mienh muoz-doic, gorngv ngaanc. Ni, mbuo nyei yiem bung, mbuo nyei biauv aqv. Mbuo mv hiuv liuz mangc mba'hnoi hiuv nyei. Baeng niaa, baeng duqv benx zaqc naaic. Naaiv cie camv gorx naaiv, zaeqv jienv naaiv mingh mv duqv naaiv. Manc-manc mingh hnangv. Cie camv haic, jauv waaic haic, lungh duih mbiungc haic. O, naaiv cie, Janx-Taiv cie gauh camv jiex. Male, Thailand daaih, daaih yie mbuo bieqc Malaysia, muoz-doic ga'naaiv cie. Hlo gau. Naaiv dongh naaiv oc, Thailand aqv. Mienh muoz-doic aac, daaih oc, yie mbuo Male daaih liuz daaih mbuo bieqc Malaysia wuov. Naaiv biauv hlo daic oc. Sieqv maengx mangc kangx. Ih daaih yie mbuo bieqc wuov nyungc Janx nyei deic-bung aqv. Mv hiuv duqv duqv hnangv nor, mv hiuv loh, waaic yaac mv hiuv, gan jienv Janx mingh hnangv. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Yie nzunc yie mbuo bieqc Malaysia deic-bung aqv, mangc ga'naaiv nzueic gorx, mienh muoz-doic aac. Bieqc naaiv Malaysia nyei deic-bung loh nzunc aqv. Mienh muoz-doic haaix dauh mv duqv daaih wuov, lomh nzoih daaih mangc oc. Yie mbuo ziux bun mbuo mangc, lomh nzoih daaih mangc oc ga'naaiv. Mv gaengh duqv zoux sou duqv ih haaix mv bei, duqv jangx kangx hnangv yaac mv bei, mv gaengh hiuv. Ninh aqv, naaiv bieqc Malaysia deic-bung oc nzunc aqv. Mienh muoz-doic haaix dauh duqv buatc liuz se lomh nzoih tengx jienv mangc oc. Ga'naaiv nzueic haic oc, Malaysia deic-bung naaic. Gengh nzueic haic oc. Ga'naaiv nzueic gorx janx aqv. Janx nyei biauv nzueic gorx, bangc ga'naaiv gan jienv biauv gu'nyuoz mingh hnangv naaiv. Naaiv daaih yie mbuo aengx zoux sou yietc nzunc norm bou ninh ga'naaiv biauv longx gau. Lomh nzoih daaih mangc oc, mienh muoz-doic, yie mbuo ga'naaiv aengx zoux nzunc sou aqv. Naaiv zoux bieqc wuov norm Malaysia. Duqv taux mbaeqc kuv naaiv ziouc mbaeqc njien-youh horngc oc. Fangx taux ziangh naaic cien oc, daaih oc. Haaix gorx maiv maaih zinh oc, zuqc nyei sai oc, yaac sai hoc daaih naanc ginv oc, hiaangx oc. Ziex guoqv ziouc dingc dorh njang laangz oc, mbuo jiu zuangx naaic cien leiz nzoih duqv oc, beiv oc. Zoih lorz zeiz gaax naaiv gorx norm dorngx oc, yaac duqv kangv ziouc ziex ziepc aqv loh, ninh oc. Jiamc ninh naaiv kaux maaih tin ceix fuqv oc, youh haengh aqv tin ndiev kangv ziouc dingc oc. Kuv ciouv njien-youh yaac ginv jiex loh, jaax dauh maiv nangc nyei naaiv kuv njien-youh. Haengh taux maiv muic siec ziouc dingc nquinx oc, duqv ginv naaiv zorngx oc, nyanc daaih zipv maiv loh, cien aac. Zorngx nyanc maiv sienx ei, zorngx duqv kuv oc, cangx heix bun loz-miuc duqv kaav oc, nzoih oc. Congx biuv yiem gaengh cuotv win guoqv oc, jiem ninh duqv ginv aac, youc orn aqv loh, fiem oc. Kuv kaav ziouc dingc mouz yangh beiv oc, cie ndongc jiex louc hnangv maah oc, nyei oc. Daaih cie maiv fiuv naaiv, cie naaiv maaih nzoih zien oc. Mbih oc cei naaiv daaih hnangv ziqc oc, dorngx oc. Mbuo jaa mbuo joux ziangh cien naaiv i minc kaan oc, nzoih yangh haengh daaih kaan bouc cien oc. Miuc daan suv bin zuangx cien hiuv oc, kungx tingx nyanc nzunc zeiz yangh oc, beiv jiem ciangv youc maaih njoux haav ciangv lorqc, nyanc ciangv youc maaih njoux haav oc, nyanc. Zangc horngc zingh naaiv nyanc fuqv guei oc, fuqv guei jaax duangh ziex yiem oc, weic oc. Zangc horngc jaax duangh mingh zipv nyei guoqv loh, haac oc, horngc mouz zuangx oc, mouz dorh nyanc aac. Miuc daaih gaengh duqv ginv jiex. Haaix dangh zingh mienh zoih louc binc oc. Kungx tingx mienh zunc mouz jaa jun oc. Zoih lorz jiu dauh jiu ndiev oc, fiuv aac. Miuc liemh meiv heng taux tei diuh faaux oc. Duqv ginv haaix lorz horngc hnangv qunv oc, nyic oc. Morc jaa waac morc bueix jouc nyei ndiev oc. Kanh liuz kox naaic lienc ziex bouc oc.